Hwnkhe ano se bwtharwi latrine hakoro dai kwlangna hino Chandra Sekhar. Tei wngkha botolok bai khitaro, football bai khitaro, aming bai khitaro, sor bai khitaro. Daily amo haikno dongki rwo ano. Nini bung tamo? Salka Debbarma. Para khe nini mo? Ami Kwrak para. Ami Kwrak para omo tamo khobjak area? Mandai. Acha, nwng bo school pori hostel o da khaijak? Hostel ni bung tamo? Barswkang Boys Hostel. Om biyango? Mandai o, Mandai Harung. Bo class o pori tong nwng? Class 10. Acha. Hwnkhe nwng tabuk hostel sima thangliya na? Tam bono hostel no twi phaikha? Hostel no twi phaikha. Tangwi? Tangwi hwnkhe bo aro sob somoi satokjak tongo hwnkhe ba. Hwnkhe ang bo kiriwi tong, wngkha laiya bwle, wngkha bui kwbangma jaga, obo hai kheno gotha wngwi thwiyo, wngkha kotor sarwi thwiyo, jadri borok wngwi thwiyo. Hwnkhe ba ang bo ani bwsano thwithwino kiri bwle, ani bagwi ang toni dakliya, ang tubui ma phaigra kha. Nini bumung tamo? Ani bumung Ojit Debbarma. Nwng khe tamo khlai? Ang to kuno khlaiya, gari chalogo. Nong para hwnkhe sodo Aming Kwrak da? Sodo Aming Kwrak. Acha, hwnkhe do, puila ni simi bai khe puila nwng tangwi satokjak, bo class o pori wngkha mo? Class 10. Taklai kadro? Do. Nono ta puila sabo satok, bahai khe satok, om pura sai khnani. Puila chengdrom theke do, bo class ni theke cheng. Class 9 ni hoite chengo. Omo hwnkha khe aphuru school o honi wngkha borok Bimol chalaio. Hwnkhe omo hai kheno ani bag o direct phaio Bimol, wngkha Bimol. Sab direct phaini. Rubber bwtwi kwbang rwnai jat chara nangwi tongkha khe ano call khaidi, chikon kotor egwi dam, bwlai kwrak kwrak saiwi, bokong kotor kotor, stump kotor kotor saiwi rwphainai, nogo direct post twnwi rwphainai. Norok ani number o call khaidi, stump bo nangkhe call khaimano, chara nangkhe bo call khaimano. Laibuma channel theke ning chara namani, tabuk ning bahai ma tong, nini chara bahai, ning bwkha motoi da mankha? Kaham na? Chara kaisa tisa phunukla, ning bum twi sanmani bahai mankha? Omo hai mankha na? Chara two step domo? Two step, two step na? To, hambai dara. Amo le saimaya sob direct phai. Nini school bag o direct ta? School bag o direct phaio, hwnkhe hostel ni tini o athwk school o thangkha hwnkhe ang committee rok haiwi ang check khai manjak kha ta. Nini wngkha bag o Bimol tong hwnkhe bui bai khe saimansa committee rok? Committee rok hwnkhe borok check khailaio. Wngkha atwi teacher rok bai wngkha manjago, wngkha Bimol sai manjago. Sa Bimol sai manjak? Omo hwnkhe ombo Chandra Sekhar, MLA Jit, borokno manjago. Sa bai manjak, bo teacher bai manjak? Bo teacher wngkha sir Suchi bai. Bahai khe manjak kha se borok, class choli tongphuru da manjak na hostel thwi tongphuru? Leisure time rogo school o manjago. Check khaio ta na? Keb da sai rw bongno khe? Keb saya, borok wngkha sir chwngno naisomwi kario adi kheno. Manjak kha hwnkhe? Kario. Ani pore hwnkhe nini khe manjak kha? Ang khe manjak kha ta aphuru. Bo bujak kha sa master rok bai? Committee bai thabra phungsa rijak kha. Aboni pore hwnkhe buisi dao da nini do? Nwng chaya? Ehe, ang chama kwrwi buisi dao. Aboni pore abo puila satokjakmani? Aboni pore hwnkhe? O pore hwnkha hwnkhe ang class 10 o kakha, class 10 o kaui hostel o thangkha. Hostel thangmani borok khoni rok chalaio, khoni chaui ano gunga rok khiklaio, ani bisingno khoni moli phaio. Sab moli phai? Ojit Deb. Tai? Tai bong dolok tongo, Chandra Sekhar, Durba Basi, i amorok. Acha, nini o wngkha thuma jaga bebakno gura khiklai kwlangbai ta? Atwi khiklai kwlangbaio. Khoni buda kwlang? Khoni packet kwlango. Pai borok chamani paikha hwnkhe khoni packet ano kwlang phaikha. Oh, hwnkhe aboni pore? O pore hwnkhe team o sugo. Team rogo, atwi hai team dewal, amtwi rogo sugwi phunugo, wngkha sugwi rita. Nwng thumani tin gana rogo sugwi kwlang ta? Atwi khe sugwi kwlang thango. Hwnkhe aboni pore? Aboni pore hwnkha hwnkhe, wngkha 2-3 mas ni pore hwnkhe, saka, amtwi kheno saka, wngkha chwngno, 2 sapta ni pore se, 2 sapta ni pore hwnkha hwnkhe, Maisu date o ang saka, mano saka, hwnkhe tai nana no saka, nana no saka hwnkhe borok wngkha chini hostel ni superintendent no. Nwng aro satokjak tongmani ni ama babu song sapai khe ta na? Superintendent no saka, saka hwnkha hwnkhe. Ni ama so? Bo ni ama phaile, yang phaikhe di. Nwng khe tamni saka phone bai de salai, superintendent bai, warden rok bai? Ang phone bai saka, tamo salka belai khe tongna kosto wngkha hwnbla, o jaga o nwng oro kisa khoni rok sanai belai bangkha pho, bini khoni saui bini bag rogo sugwi rok kwlang pho, khoni bukur rok, gura rok dai kwlang pho, obono kisa norok thik khai di. Sabo cha sabo chaya norok naisok maya diba hwnwi ang saka borokno. Bwswk balok khana o gothona? O gothona kha 2 mas rok wngkha na. Obo hai saha man ta borokno. Hwnkhe thik khainai le hwn sao, ta phano borok thik khlai maya abono. Ta phano ang bwsla satokjak tongkho. Nwng khe thangwi de malaikha? Ang thangwi oko malaikha, o dorbangma bisingo kha ang malaikha ta. Sabai malaikha? Oroni o principal bai bo malaikha. Principal bumung tamo? Bimol. O warden khe? Omo khai Nothin wngnai. Ha? Nothin. Nothin? Om biyangni? Mandaini no. Acha, hwnkhe do aboni pore tamo wngkha? Hwnkhe borokno ang sama bisingtwi, boko chwrai to obo hai gothona wng thangkha do. Chwrai obo hai gothona wng thangkha hwnkhe bupha bo nogo twi phaikha maisoni date o. Obo hai se gothona wng tongo hwnkhe bahai khe ani bwsano ba kalang rwngnai, twlang thangrana hwnkhe borok bo sapo twlang thangra di. Guardian meeting dagogan chwng hwnwi sapo. Hwnkhe meeting dagona dagona hwnwi buphuru dagona dagona chwng hai hwn tongo. Yang chwrai khe oko disturb jak tong tai koi. Koi din school ma thangliya? Sapta kaisa wngkha, roibar dino nahmani, o roibar phaikha tini aswk jora wngkha ta. Borok meeting achuklai salaina kok salaiya kota. Salaiya, salaiya, salaiya. Ngo salaiya bisingo chwng thangkha miya or thanai oko phainai roibar o ta. Chwng thangkha, thangwi swngmani sir bumtwi nongo gothona, chwrai rok gothona wngmani bahai. Norok ba guardian meeting dagona hwnmani, ta phano dagok ya khu hinwi samani, chwng phone maya hwn sao borok. Phone maya tangwi sa hwnmani phone hakya. Guardian sa maya hai ta? Guardian sa hamaya phu. Phone maya hwn sao. Hwnkhe chwrai to yang pora disturb tong kha, bo abo hai khe ye first ta khlai sino, o pora kutuk ni jora o, tak se bini le pora kutuk. Mai dimi, ni saka ta ang. Hwnkhe bo sao, tunwi ri phaidi hin sao. Hwnkhe tunwi ri phaidi, norok to tunwi ri phaidi hin sao. Salai sini swkang tunwi ri phaidi hai ta? Salai swkang tunwi ri phaidi hin sao. Hwnkhe norok tunwi ri phaidi hin sama tuma oko room sewi ridi hin sao. Room sewi rikha hwnkhe hostel kaisa ble borok ta kena kini wnglaijak. Hwnkhe obono chwng kha kiro sir, o buini sitwi buini nuktwi da wngno. Chwng aswk kosto khai bwsa puisiwi twi phaimani. Bwsa masa masa puisina kisa ni kok ya. Ang belai kosto manjak bwsani bagwi. Hwnkhe chwng kiro oboni bagwi. Hwnkhe hinmani bwsao kiri kha khe abono wngwi sa norok hwnkhe torna kok saliya hwn sao. Chwng bwtharna se, bwthar se latrine dairna hwnkhe do, bon bwthar pan manta. Manta, borok le jok wng tongo. Thik ase, non swngna teisa. Oro tong do. Tam khe satokjak aboni pore. On pore hwnkha hwnkhe chwng thunani bel kwlaikha, poriwi thunani bel kwlaikha. Hwnkhe on pore bisino rokorlaikha light bwtharwi. Nwng sabai thu? Ang saichung thu, saichung saichung single single bed ma thu ta. Hwnkhe thunani kwlaikha hwnkha hwnkhe o 20 taka dam botol Campa twi dajak. Acha. Abo bai khitor hoka. Kupulung. Hwnkhe light khe bwtharjak? Light khe bwtharjak. Nwng khe biyang side thu, borok khe biyang botol phai abo? Bo yang kunani botol no hayo, phan khe khitor horo borok. Hwnkhe bo ayang side o koijon rok tongna borok total? Ayang side o hwnkha hwnkhe kom se kom no 15, 20, 20 15 le wngano. Nong room o total borok khorok bwswk kha? Chini room o total borok 27. Oh, 27 jona no tong bai adino? Aphuru 27 jona no tongna. Nono sim da khita na onjak bo da khita? Omo ano simi khitaya, yang ni bo, yang kunani borok no sabo satok ta. Yang thik hai, nini yang side o tongnai rok no? Nini yang side o tongnai rok khe sab sabo? Yang side o tongnai rok hwnkhe Dipesh, hwnkhe John, Koronjit, Kishan, Kishan hwnkhe yang amsukno hwnkhe tei ang ta. Acha. Hwnkhe do, ayang kunan borok nongno khita horkha ta? Puila tam bai khita? Puila hwnkhe botol Campa, yang bai twi dajak, ang bai khitaro. Boro nang phaikha? Abo hwnkhe wngkha, ayang wngkha ani bokhorok tei sip chang thangkha. Hwnkha hwnkhe borok kwlaikha? Pala o nang, wngkha timo nang rikha. Aboni pore camera nangliya phuru na? Aboni pore? Football bai khitarkha. Football bai? Football bai khitar phuru bo, aphuru bo ani o bed ni o boi tonjaknai red yamo tong bwla. Hwnkhe o red o nangwi rwphaikha. Ba bai khisa? O red hwnkhe bailiya. Wngkha ban he bailiya. O red hwnkhe kwlai thangkha ta uriwi. Hwnkhe uli kwlai thangmani hwnkhe o ball nangwi rikha paka o ta, ati paka half day olo nangwi rikha hwnkhe ang pore aming, aming no khitar haka romwi. Aming khe boron mansa aro hostel o boron aming phai? Omo phatar no hanya ta o aming. Phatar ni haikhe hwnkhe wngkha aming no phatsa romwi khitari hoka bong ayang no. Hwnkhe khitar nini yango? Hwnkhe khitar kha hwnkhe gym ni bisna bo wngkha bed o nangwi rikha ta o aming. Hwnkhe khunju thap phatiwi aming thwi kwlaikha. Thwi kwlaikha hwnkhe light laikha wngkha pungwi o aming pungkha hwnkhe chwng light laikha. Sab light rwkha? Light rwnai hwnkhe Dipesh rio. Rwkha hwnkhe? Rwkha hwnkhe Wngkha boyang kunan borok bo hai khe ami khorang khwnaui. Hwnkhe phaikha hwnkhe ang sakha borokno, "Tamo noyang kunan borok atwi khe khita chai, hwnkhe nangkhai dukhu mang diba?" Hinwi sakha ang. Hwnkhe omo se borok atwi hinwi sao, wngkha nangkhai thwiya thang hinwi sao. Hwnkhe boyang kunan borok atwi hinwi sao, wngkha Durba bai se atwi hinwi sao, nangkhai thwiya thang hinwi sao. Tamo boda khita? Siro boda khita to bo mokol. Andar gundra no se nukya ta na, rangkha se phaita. Mokol baithang bai khe nukya. Hwnkhe bo atwi hinwi sakha hwnkhe do, ang sakha ta atwi khe tai khita lai di, nangkha hwnkhe dukhu malai hwnwi bwlaha hinwi samo se borok bwlainano kaiyo sano atwi kheno. Sabo, sabo? Omo hwnkha hwnkhe Ronojit, Chandrasekhar, i borokno. Sabo bwlaina logi san? Ang bai ta. Tam hwnwi? Wngkha bwlaina rok phari hinwi sao. Amtwi kheno bujiya sujiya biyang biyang kok thangwi bwlaina rok phari hinwi sao. A khitanai rok se sabo khita, sabo khita hinwi se naitokno kwlai borok khe tamo bwlaina logi san tong sa phuru? Borok aphuru samiya, borok aphuru ano bwlaina kai sano. Hwnkhe ang sini. Nwng khe bono kunu khaima da tong bongno? Ang kunu khaima kwrwi bongno. Borok bai ang kok se saya. Hwnkhe nono khe norom nukjagwi da hai khlai? Atwi kheno norom. Nono tai kunu khe khairwi ri rok, yesek rok mol di, podre pod bisina sap khai di, amo hai rok se satok. Amo hai rok le satok ya. Do aboni pore hwnkhe? Aboni pore hwnkha hwnkhe borok bwlaina kai sankha hwnkhe no ang siring siring khai tongkha. Hwnkhe no thuka, thuka hwnkhe sonibar ni horo hwnkha hwnkhe borok rod bai khita hoka, wngkha football bai khita rw phaso hwnkha hwnkhe. Abo pore rod chikon bara bai khitarwi hoka. Bwswk tor? Rod hwnkhe aswk tor ya, kiting, aswk kiting, amsa rok lokna. Hwnkhe no, om bai khitar hoka hwnkhe, peto nangwi kiting sa wngkha. Abo ba mwkhang rok nang phaikhe mokol rok nosto wngnai kisi bwlasa? Wngkha muta nang phaikha hwnkhe. Hwnkhe nangliya. Hwnkhe football bai khita phuru hwnkhe football gudu gudu khwnaui sa principal wngkha yango phaikha ta. Principal room bai khe norok thumani bwswk sal? Chaliya gana si. Gana hwnkhe. Principal boron thuo? Hwnkhe phaikha hwnkha hwnkhe, ang khai bono saina hwnwi doga khuluk drop. Hwnkhe sa principal hwnkha hwnkhe, wngkha thebung tola sok bai khe ta. Hwnkhe sa principal, "Tamo nwng room o horo phunjino bol thwng room rogo suru," hinwi sao. Hwnkhe ang atwi hinwi sakha ta sa principal no, "Sir, ahaiya wngkha chini ayang kunani borok se o swkango botolo bai khitaro ang wngkha football bai khitaro tini bo haino hai rod bai khita jaokha," hinwi sakha sa principal no. Hwnkhe buko sa bai khita hinwi sa principal naikha. Naikha hwnkha hwnkhe o je khitanai rok hwnkha hwnkhe wngkha chikon tola o habo hwnkhe phaso hwnkhe bono chikon tola hamani nukya. Ephano nukya? Sab sab chikon tola hap? Wngkha Chandrasekhar, Ranojit, Durpa Basi. Ei borok chikon tola habo. Borok khlaima da tong abo da chikon tola hap? Samiya borok khlaima da tong, tabo borok chikon tola hap ta. Hwnkhe chikon tola hapkha hwnkha hwnkhe wngkha o je thujak, borokno hwnkhe sa principal paanch jona lekhai twlangkha. Hwnkhe ano sao atwi hinwi khwna phungai bono ang punishment rinai hinwi sao. Hwnkhe punishment rinai hinwi sakha hwnkhe no wngkha sa principal thangkha, hwnkhe ang doga sikari rwui wngkha light rikha ta. Light rikha hwnkha hwnkhe borok wngkha borok haio. Ongkhorwi phaibai khe ta chikon tola hapnai rok? Aphuru no chikon tola nokhor haima nugo ang. Phaso hwnkhe nukya, hwnkhe chikon tola nokhorwi phaikha. Nokhorwi phaikha hwnkhe no wngkha borok phaso hwnkhe Ranojit ano dagarwi rwphaio. Dagarwi jaga choba khai rwphaio. Hwnkhe tamni bagwi? Omo hwnkha hwnkhe tangwi sa hinwi. Tangwi sa hinwi sao. Hwnkhe tamo saya wngsa norok daily jate khitar tongo hwnkha hwnkhe hinwi sakha ang. Hwnkhe bo ano dagar chopa amtwi kheno wngkha guchi rok haro. Hwnkhe atwi totra rogo sebo. Sabo totra sep? Ranojit. Tai sab tai tam, tai sabo tam tam khlaikha? Hwnkhe tei Durpa Basi hwnkha hwnkhe atwi sao. Khwna phunglaiwi chwng jotono atwi khe bujakha hwnkha hwnkhe wngkha nono buwi chwng khar thanai hinwi sao. Hwnkhe aboni pore? Aboni pore hwnkha hwnkhe wngkha Chandrasekhar kok yachagwi sakha atwi hinwi. Jodi no ang bo atwi khe bujak khai nono bwtharwi leptini hakoro dai kwlang thanai. O khoroktham para boro? O khoroktham para hwnkhe Samonu ayang Monu side Assam. Samni kaisa kaisa address sala. Kaisa ni address hwnkha hwnkhe Assam. Omo hwnkhe ang bo swngjakya bwla. Chandrasekhar ni hwnmani para boro? Omo hwnkhe ang bo saimanya bung para biyango. Tei kaisa tei khoroksa? Tei khoroksa. Monojit tangkhumo? Ranojit. Ranojit ni para boro? Borok para thangsa no, borok tin jona. Biyang bong para? Bong para hwnkhe ayang Assam side digi. Rongtrai side digi ta. Para saimanya? Para khe saimanya ang. Tabuk de tongkho borok aro? Borok hwnkha hwnkhe miya wngkha kharwi thangwi khe pho. Bo class o pori borok khe? Borok hwnkha hwnkhe masa 9 o, 7 o, Hwnkhe tei masa hwnkhe 9 o khoroknwi, 7 o khoroksa. Aswk nwng satokjak tongmani o principal no saka, warden no bo saka na? Warden bung tamo? Warden bung kai Rothin. Bono saka na? Saka. Koibar saka? Bono hwnkha hwnkhe bo to saimaya kho, chwng guardian bai salai khe ta, wngkho staff room o thangwi saka, hwnkhe bo atwi wng sao. Thani ayang kuchuk saka thangwi sub principal bai malai di wng sao. Hwnkhe chwng thangkha, thangkha hwnkhe chwng sub principal no saikha. Koibar saka na principal no? Duibar no sao ma kwlai khe ta. Horo waisa hwnkhe guardian day roibar ni no waisa. Kunu action da nasa? Kunu action naya. Hwnkhe o guardian day do salai phuru simi se wngkho je ang o satokjakmani gothona bono sai khwna baikha. Hwnkhe o je satoknai cherai rok bo borok bo tongo. Borok hwnkha hwnkhe borok tin jona simi ya kok yachaknai hwnkhe borok tin jona ta. Hwnkhe borok hwnkha hwnkhe 15 jona hai rok kana. Bong dol? Hwnkhe aphuru ang saka, sub principal no obo je satokjakmani jotono kok sai khwna baikha. Hwnkhe sub principal wngkho babu bai kok salaikha ta. Acha. Tam salai khe saka do. Em phai di. Ang puila aphuru maichum din kwlaio. Hwnkhe ang thangkha hostel o. Hostel o thangkha ano chwrai sai khwna rikha. Babu, ang le obo hai khe hostel tongya, hinsa o. Hwnkhe tangwi, hinwi ang swngkha, tamo wng, hinwi. Hwnkhe ani aphuru khe bo sao, ano obo hai, obo hai khlaio. Khitaro, ba latrine hakro, butharwi latrine hakro dai kwlangnai hwno, hinsa o. Hwnkhe sabo, tangwi, hinwi swngkha. Haino tongmung chamang, hinsa o. Hwnkhe sabo, hwnkhe amtwi phano, amtwi phano, hinsa o. Hwnkhe oro to tong khe kwrwi, bongni room o kwrwi. Hwnkhe a chwrai rok biyango thangkha hinla, ang bo swngnai gana, hin bono tlang thangkha. Hwnkhe tlang thangkha, o tola oino room bo mobile thwng tonglaio. Hwnkhe abokhe naitugwi thangwi malaikha. Hwnkhe amtwi phano hima sabo hin swngkha. Hwnkhe ang no hinsa, hwnkhe phaikha de hinsa kha. Hwnkhe phaikha. Hwnkhe wngkha buini bed o gerogwi tongmani ta, bachaui phaikha. Besero wngwi tongmani. Bachaui phaiwi ang yaktwk romkha. Phaidi master room o thanglainani hinwi. Yaktwk romwi twi phaikha. A room ni nok wngkha baira o tikhlai tongkha. Hwnkhe ang bono swngkha, "Tamo nwng chwraino obo hai, obo hai khlai hinbla? Tamo nwng bwtharwi latrine hakro dana rok hin sa hinbla?" hin swngo. Swngkha ta. Hwnkhe abo chengra se sao hin sao. Chengra? Chengra. Latrine hakro bwtharwi danani abo da chengra. Aboroni kok. Abo do nang nungya kok ya. Chikon sama kok bai sok bai borok khitari bo tongo. Khitari bo tongo. Hwnkhe abo do nang nungya kok liya, bo chengra se sao hin sao. Chengra, abo chengra wng maya bole, soi soi khitari bo tongo, soi soi bo niji bo gosika. Abo chengra sao hwnwi. Hwnkhe abo gosika mane abo chengra ya. Abo soi soi no. Soi soi yang khwlaijak bo tongo, borok soi soi sabo saka. Chengra no kubui abo. Hwnkhe aboni bagwi ang joli kha. Ba, nwng borokni aswk phan kha kasa, phimor kha kasa. Thapra phungsa ri kha ang bo. O thapra jani bung tamo? Aboni bung le tamo hinkhe mo Ronojit da? Chandra Sekhar. Bono ang thapra phungsa rikha. Ang pore? Ar pore master room o himdi hinwi ang tlang kha, master rok kwrwi. Room bo. Hwnkhe borok thang kai girja o thango. Hwnkhe ar phor kai ani bwtai kaisa jaga maisu tong bwla, kwrwngni jaga tong bwla ani. Mandai harungo kaisa, mura o kaisa. Hwnkhe tongra khudi, nini guardian bo phaikha hwnkhe narigwi tongdi, master rok bai, master bo phaigra thu. Ang bo taisa phai tongo, tai kwrwng jaga ang maisu ri phaigana. Tap khar di phiya. Nini guardian bai, master bai, joto bai no salainai. Hinwi ang sai kwlang thangkha. Hwnkhe ulo khai phaikha. Ang ayang maisu tunu yakowi phaikha. Phaimani yagulo ulo khai master room bo hapkha. Hwnkhe master no ang sai khwnarikha, "Omtwi, omtwi. Wngkha ani chwrai to belai satokjagwi tongkha. Tamo abo, abo hai rok," ang sakha. Hwnkhe aphuru khai wngkha supervisor bai malai hinkhe, principal bai. O wngkha tai. Principal no swngkha hwnkhe yang supervisor di rok kha. Puila o sat wngkha, o jera wngkha rok swngrao ta, master rok swngrao ta. Principal bai malai yakho? Principal malai bai malai hinkhe. Hwnkhe aphuru khai bini room borok ba hwnkhe bo omtwi jaga o. Bini chwrai bai thangkha. Thangkha hwnkhe malai saka. Hwnkhe saka hwnkhe, "Sir, tamo chini o chwrai ba obo hai khe satokjak tong bwla?" Bo samani hwnkhe bo niji bo swngkha bono. Ai swngkha hwnkhe in saka. Ai him da ko room bo. Ang phai tongo, hin sao. Ai phai hwnkhe adha ghonta, ghonta kaisa rok tong khna naisingwi. Pha phaina hwnwi phaiya. Hwnkhe ulo khe phaikha. Phaimani yagulo tamo tamo amtwi wnglai himla hin swng paikha bo. Chwng je chwng bono samani kokno ta swng paikha. Hwnkhe sabo sabo khitar. Sabo sabo abo hai hin swng paikha. Hwnkhe a borok rok kwrwi. A room bo kwrwi jak kha ta. Borok o thang naitukna hadi. Borok dagi rohorkha, naitukna harkha. Nai phaikha. Phaikha hwnkhe ulo khe swngkha, tamo nwng bono obo hai, norok obo hai, obo hai khlai hinbla, khitar hinbla. Boro bol rok bai khitaro, twi rok bai khitaro, rod rok bai khitaro hinbla hin swngkha. Tom bwtharwi rok, wngkha latrine hakoro dana rok hin sa hinbla hin swngkha. Principal swngkha ta? Swngkha ta. Samno swng? A chwrai rokno swngkha. O, a chwrai rokno waisa room o twlang thangkha? Room o swngkha. Ngai swngmani yagulo aphuru khai chao, a chwrai rok sao. Wngkha ang ya bwle, bo ya, ang ya, ang khaya bwle, ang khaya bwle hin sao a chwrai rok. Hwnkhe aphuru khai bo se khaya, bo se khaya, bono waisa, bono waisa dus rwi tonglaikha ta borok. Acha. Hwnkhe ulo khai bwtharna rok hin saya bwle, abo hain chengra rok se bono bo sakha a kokno. Nakhai ba ulo khai Chengra phano to sajak bwle. Hwnkhe ulo khai tamo sakha, ulo khai chwng kiching chwng rok se salai bwle, bono bwtharna hin saya bwle, a kok rok borok pher tongkha, a chwrai rok ta. Hwnkhe ulo khai, wngkha. Abo hai khe salai te, salai te ulo khai, sir, wngkha abo nimangsa ma khlainai bwle, abo guardian meeting, guardian salaiye, guardian meeting khlaiye, abo ma salainai bwle, nimangsa ma khlainai bwle hinwi sakha. A ma khlainai abo amtwi khe dong wngya, hwnkhe tei bari thanglainai hinwi sakha. Arpore do akong tak tak khlai guardian ma ringra nai tei hinwi sao. Do guardian ringwi, ang guardian meeting ringano hinwi sao. Do, thik ase, hwnkhe guardian meeting ringna kha ringnai ang kha. Arpore ang sakha, sir, hai phano do guardian meeting ringna phano tak do guardian phai, bini guardian phaiya ba, tak bo meeting wngwi maya, salai maya. Hwnkhe ang ani chwraino, ang ani chwraino nogo twlangwi ma thangra sinai. O toni hwnkhai to tabuk to kena kini, biyang biyang da wngwi mano wngno, ang tabuk oro to kwlangwi mangya kho. Nogo ma twlangranai, je nimangsa wngya sak, hinwi ang sakha. Ai do akong twlang di, hinwi sao. Hwnkhe sawi akoi twi phaikha. Hwnkhe master rokni aro iko soi toi rwi twi phaikha ta. Twi phaimani yagulo iko chwng khai yang naising tong phaikha. Salaina khe salaina hwnwi. Date, buphuru date wngkha khongo chwngno call khai horno. Naising tongkha. Tak phano khlaiya. Wngkha ulo khai uskang thanai rok ba. Tini twma ba tini mongolbar bwle. Uskang rok baro. Taisa hai hai maisu date khlaijak kha. Thangkha. Thangwi swngkha. Swngkha hwnkhe ulo khai tamo sa. Ayango net maya, call maya, wngkha kok sa hwnna phano net maya, khobor khlai maya, abo hai kok sao. Wngkha aswk sapta kaisa balogwi thangkha. Daily daily nwng check rwi tong hwnkhe net maya kok ma sai rok no. Jesa net maya jaga phano mano. Asa touch khlai ang khaita. Hwnkhe ang khai ani mote khai touch da khlai khlaiya. Touch khlaiya na hai ma tongo. Nwng lasi tongo na? Ang usakang rok. Kono samung kwrwi. Usakang rok baro ang hapkha do. Hwnkhe hapmani yagulo aphuru khai salaikha. Net bo sao net wngkha borok bai khobor khlai maya, net maya. Borokno khobor khlai maya, aboni bagwi ang norokno ringwi maya kho hinwi sao. Hwnkhe buphuru bahai khe net manwi bahai khe salainai se abono hinwi sakha. Hwnkhe bwskang robar rogo le borok phaiyano. Maisu, aphuru maisu date kwlai ble. Bwskang robar rogo khai phaiyano, nangkhe aphuru salaiyano hinwi sao. Do hwnkhe do aphuru salainai. Hwnkhe aphuru khai wngkha. Maisu date phaikha? Maisu date phaiya kho. Iko bwskang tak phaiya, bwskang robar se khlaio maisu date. Oh, tini koi, tini tamo ba? Tini mongolbar. Bwskang robar khe robar phaiyano hai ma tongo. Phaiyano hinwi sao. Boro do maisu rok rw phai boro. Boni guardian rok first phaiya. Phaiya? Maso waisa rok phai. Maso waisa. Maso waisa? Hwnkhe phaiyano hinwi sao. Hwnkhe phaiya hwnkhe lesa sir hinwi swngkha. Hwnkhe phaiya hwnkhe ba wngkha naikha. Hwnkhe ang aphuru ang sakha. Hwnkhe bo ani chwrai khe no wngkha pora nosto wng tongkha bwlasa. Aswk balogwi tongkha. Tabuk ani chwrai le obo hai obo hai. Wngkha porikha tabuk bini pora bo tan tongma somoi. Bini khai pora nosto wng tongkha bwla. Hwnkhe a je wngkha borok chaya rokno khai bote, borok khai bote ta kaham khe ma tongo, poriwi ma tongo. Ani chwrai kunu khaya dus, kunu dus kwrwi se bo khe takma poriya mang tongkha bwlasa hinwi sakha ta. Ai tuni phaidi hinwi sao. Hwnkhe tuni phaina ri phaina obo nimangsa wng yawi ang bai khe tuni phaina sir. Je mungsa wng thangkhe? Abono ang sakha ta, hwnkhe ang tabuk tuni phaiye, bono to hai hai taisa gothona wngwi kunu mungsa wng thangkha khe, ang sakha ta. Hwnkhe aphuru khe room sewi ridi hinwi sao. Hwnkhe aphuru ang sakha, room sena phano to bini to tabuk dusman tongo. Room se phano do borok da, borok borok bole. Borok da, borok borok bole. A khiman khimani, a siti man siti, a samung samung. A borok to aro indor jagwi thangya bole. Room si sawano. To bo o hostel rok kaisa no bole. Bo tumung oro tongmani no ar dor thangwi bo gothona khlai rikha hwnkhe. Aphuru norok daito dakko simano ba swngkha ta. Camera rok to tong aro, CC camera rok. CC camera bo kwrwi. Obo khe government ni da na private ni? Private ni se, chwng rang bai si, rang si rima tongo beton. Agi khai maso 1000 tongmani. Tabuk khai iko. Obo English medium da? Bangla. Tabuk khai iko 2 mas, 3 mas ni pore khai 1500 swnam ri rikha. A bomtwi siliya. Agi chwngno puila o khai 1000 hinwi sao. Hwnkhe ar pore khe iko mas khai 2 mas, 3 mas wngkha na. Hwnkhe no 1500 swnam rikha. O hostel private da government saimaya? Bini abo private chwngno bwle chwng beton si rwi ma tong hwnkhe rang. Private da government ni kaham khe saimaya ta? Abo chwngbo aswk jasai khlaijak liya ta. Obo khe tam sorkari de tamo? Sorkari ni da, bui private chalokmani da hostel? Chalokmani no ta, bono chalok ta omo. Private hostel? Private hostel no omo. Norok maso bwswk rang ma rw? Maso 1500. Tei tamo ma rw? Tei to nijini iko chwraino chamung nwngmung ma rwio, tiffin khoros ta. 1500 bai aro chamung ta na? Borok su mai simi chai tono, hwnkhe pore ri tono wasngo. Acha. Nwng aswk bahai khe onyo borok rok tei sikiri sokoro khaijak kha, buma buphano sarakya, teacher no sarakya, nwng khe bahai khe sarakha sakha do? Hwnkhe ang sakha ta, jesphang nwng situ hwnwi sakha ta. Sakha hwnkhe bujaknai bwtharjaknai aborok kiriliya nwng khe? Hwnkhe omorok sai ma rikha ta, amtwi khe kosto mani bahai khe tongmana sa. Hwnkhe jesphang nwng situ hwnwi sai rikha ta. Norok buini gothona nugwi nai nijini bwsano phwrwngwi tong ta na? Chwng bono sao, chini bwsano nogo hai khe chwng sao, maisi tongna thangkha bo sao. Babu, nwng mwtwi tang di do, bui hai walai kaisa tang di, buino yak ta tisa di. Obo hai khe chwng daily daily phwrwngo bono, bui hai tang di hinwi. Hwnkhe tophano iko je kunu nono bui khlai tongbo, saui tongbo, tam jesa phano khlai tongpho nwng sadi, chwngno ta khok di do. Kaisa kaisa borok le obo hai wng tongpho, babu nwng ta khok di. Chwng tong bwle, chwngno sadi. Chwng tam khai man, chwng aphuru nainai. Nwng kaham training rwkha, hai si. Ang aphi sao. Kaham training rwkha norok. Ang ani bwsano. Ani jaga do kwbangma thwi tongo, thangwi tongo he da. Oboni kirui ani bwsano ang swkang swkang sao. Nwng kebono ta kiri de sadi hwnwi. Om bagwi bo sao. Ang salsa hwnkha hwnkhe thwina musuka. Tangwi? Tomni hwnkha hwnkhe o hostel o ani bag khata bisingo Bimol dai horo. Hwnkhe Bimol dai. Sabo da? Omo hwnkhe sabo da saimaya. Hwnkhe Bimol dai hokha hwnkha hwnkhe wngkho school thangkha hwnkhe manjakha, class khai tongma jorao buini bwskango manjakha. Check khai phuru manjakha ta? Committee rok check khai phuru hwnkha hwnkhe manjakha. Hwnkhe o class bwskango buini bwskango twlangjagwi ang thabra bwskango bacha rwjakha ta waisano buini bwskango? Hwnkhe thabra phungsa rwjakha. Sabai rwjak? Committee bai. Hwnkhe nini tak da atirok chana jora hinwi sao. Hwnkhe ang sakha bono, ang chaya le sir hinwi sakha. Hwnkhe chaya hwnkhe wng glak, nini bag o se mano hwnkhe nini hinjaknai hinwi sao. Hwnkhe sir ang chaya hinwi sakha, hwnkhe tophano kok mani ya, hwnkhe aphuru hwnkhe ano Bimol atikhe rom rikha. Atikhe rom riwi. Oro Bimol rom rwkha? Atikhe rom riwi. Wngkho mobile chakha sa video atikhe chakha ta. Atikhe chakha hwnkhe. Hakhe nono Bimol twi rwi se waising video khaijak ta no? Video khai. Committee rok khaikha ta? Nono video mane Bimol chao hinwi proman nana bagwi? Hwnkhe ang lachi sukha mar khai. Bwswk borok bangna nini aphuru bwskango? Bwskango hwnkha hwnkhe wngkho class o to wngkho rok wngna, 52 yamtwi rok wngna chwla bai bwrwi bai ta. 52 chini class o hwnkhe total 80 jona tongo. Aswk kwbangma ni bwskango thapra rwjak kha. Khoni twi na wngkha tamo Bimol twi rwi photo bujak kha, hwnkhe mar khe lachi kha ta nwng adin na? Ang lachi sukha, thwiya kosa wng tong sio, thwina musu kha ang lachimani bagwi. Hwnkhe o pore hwnkha hwnkhe ri hojak kha, hostel ni ri hojak kha, wngkha school ni ri hojak kha ta, wngkha thani hinwi thangkhe ang thangkha hostel o habwi khe direct. Hostel o habwi ang hostel ni master no kuno sarakliya lachimani bagwi. Hwnkhe ang direct nogo khar haibai khe ta. Amtwi khe nogo khar haibai khe ta ang. Hwnkhe bui hwnkhe kotor sari thwi thang amtwi na? Aphuru ang lachi sukha, hwnkhe nogo khar haibai khe ta ang. Hwnkhe nogo khar haikhe hwnkhe ang nogo haiphuru jai khe salai rikha ta, school ni bai salai kha aphuru. Headmistress bai last warning rijak kha, hwnkhe no. Nono chao hin tongma khe ta bui khe? Ano chao hin tongma khe ta. Ni bo, bua phungla do? Kuala? Bua chajak mari rok khe khoni amtwi poder pod chanai rok khe de sijak tong bole na? Bimol chanai rok do. Nwng khe kun phan use da khaisa? Ang kun phan use khaiya. Ang khe kuno nisa jatiyo kwrwi? Nono master rok ajagani kuno chaya rok, kuno samung om nwng omtwi chaya, omtwi chaya, kok khnaya, abo hai rok record rok tong nini? Ani aha bai le record kwrwi, sudo o wngkha Bimol manjakmani, amo simi, abo simi record wngkha ta. Tokor chukri rok, okra chakra rok bai? Abo khe ang kok rok Phirokya okra chakra no master bai hinjak khe ang hani hinjak tong. Ang kokrok phirokya ta. O bo bulaini logi san phuru nwng phailasa ani hwnkha khe ta tanglai kham ta na? Ang thaya ani ang haino ang chenwi thango. Ang thaya ta ang bulaiya ta. Hwnkhe borok bulai kha hwnkhe borok ano bul wngkha ang bulai kha hwnkhe borok tinjon to ang borokno saichung paiya. Hwnkhe borok ano bui phano ano phano bwthar khika. Hwnkhe borok ano thwiyo hwnwi koto sorok hwnwi se dwkhwi rok khachi rwkha mo phaklai rogo. Nwng omo hai hostel o thwima rok bebak video rok nai tong na? Aswk rok naio ang. Khwnai tong na? Khe ang kiri ta hwnkhe ang kunu phano kok tisa rwkya ang bui bai bo bulaiya. Ani ang haino chenwi thango bulaina. A logi san phuru phalai tanglainai hwnkhe ba tei tanglai kham ta? Ang thaya ta. Hwnkhe borok de tin jona char jona. Hwnkhe nwng de super jakamo somoi yak dere phano lai thang khe khaijak rok mano khom ta na? Atwino. Obono sir principal nono ang koijao. Nwng obono chwngno tabuk nwng o video no nai tongkha hwnkhe o gunda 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 borokno norwi phano chini to chini chwrai. Bo principal no norok koi? Bimol, sir Bimol no. O hostel ni bar swkang hostel ni? Bono ang koijao je o gunda gunda no norwi phano ani bwsano to norok kunu nukya kho, biri nwngma bo nukya kho, chuwak nwngma bo nukya kho, khoni chama bo nukya kho, kunu mungsa bui bai bulaimani toklaima bo norok nukya kho, ani bwsani kunu rong si norok phunugwi maya kho. Abono ani bwsano norokno bebsa khlai risidi. Obono ang bono koija jata. Sir no. Acha. Hwnkhe tabuk je hostel o record hamya khlai tongnai, borokno totally pura kari di, o kok de sanma chwng. Je chaya no kariwi ridi. Je chaya hwnkhe bo ani bwsa kaham no ongkhorwi hoka, a borok rok tong phano buini bwsa bo obo haino wngano bwle. Bini aro to bui pori tongnai rok. Aboni bagwi ang sir no koija jata. Acha, norok yang twi le tamni bagwi sanani dorkar wngkha, norok khe thangwi saya da? Saka. Samani no. Bare thangwi sakya? Kom, o thanai roibar o saka, aphuru meeting dagokna hwno borok dagoi maya, call maya hwn sao, phone habya hwn sao. Hwnkhe abono yang twi phano koi sinai ta? Yang twi phano ang borokno koinai, koina muchungo, tabuk chini bwsa do adang madang. Laisowi pornani boya, gari gurani bepar, school ba hakchal. Chwng tabuk tam khainai, abo bono ang koija jata. Acha, norok tabuk bono thangwi bo saikya, yang twi bo saka. Oboni pore bo bebosta wngya khe tam khainai? Obo pore bebosta wngya hwnkhe obo, hwnkhe chwng abo taisa kotor phano ma thanai, o korokno phano ma sanai tei minister rokno phano ma sanai ta chini bwsa to obo khe poriya bahai khe tongnai ba. Hai ta. Obono ang bono koi ta, sir no. Principal sir no ang abono koina muchungo. Obo chwng to nono thangwi bo koi kha. Sai kha. Tai yang twi bo koi wng sa horo. Obo bai solution wngya ha khe, na khe chwng taisa step kotor ma thanglainai. Nangkhe TSF no ma ringnai, nangkhe montri no ma ringnai, nangkhe andolon ma thanai. Gunda rok se jaga mano, chwng chini borok kaham khe jaga se maya, abo bomtwi niyom o sok paikha, ang cha maliya. Abo solution khlaina wngthu. Aswk no. Hwnkhe je ugro, walai kwrak, buino hamya khlainai, abo twi rok se porinani sujuk man tong sio, je borok kaham rok khe sujuk se maliya kok sanai tei. Abono. Je kaham, kaham borok hwnkhe porina sujuk se maliya, je gunda khlainai, soitan khlainai bo hwnkhe porinani sujuk man tongkha. Abo amtwi rok hai to chukya bwle. Nangkhe je borok hamya no se norna nango. Borok kaham no tongna nang bwle. Tabuk ani borok kaham no norwi, borok hamya no narwgwi tongkha hwnkhe, tai a borok kaham tongnai rok, aborok bo hai hai norjaknai bwlasa ulo. Ani chwrai norjakma hai kheno norjaknai bwle. Ani bagwi no principal sir no ang koina muchungo, a borok hamya rok no norwi kaham khai tongna wng solution khlaina wngthu. Aswkno. Thik ase. Pura gothona norok nukmani khwnamani pore tamo busikha, tamo norokni bichar obo kisa swidi, khe tini bagwi chwng sinai jotono hambai.